Hello दोस्तों, स्वागत है आप सभी को मेरे चैनल में। आज हम मेरी फैमिली सब मिलकर चंदन फार्म में जा रहे हैं, इसलिए आप लोग भी स्किप ना करें और चलें। Finally, farm punchise. Rasta bi eman dur ase, Doyapur side te ase na. To rasta eman dur ase, ekta ekta para punchi jaise. Tate bacha khan bi ahi jaise. Enjoy kuribole ase thik para, aro sunburn to eman garam pa, aro moi la cutie pie baby, aro cutie la ama ase etu, aro dada, aunty, moi la nephew, moi la niece khan eman enjoy kuribole ase aji to. Aro etia to moi khan start kuribole ase, pray kuri ase etia to. Etia tu snacks time ase, moi khan breakfast tu ghor para kuri loise, hoile bi ene lightly snacks khan ena khai kena, aro farm tu aro visit kuribo jaga jaga te na, ene sabo jai kena. To ekta ekta para thik para enjoy kuri ase moi khan, sabi skip nakuri kena sai dibi. Aro etu moi ase, upai nai, motu thakile bi soda tu khabole lage. To morom para skip nakuri kena sai dibi, aro toi khan la morom aro eman moi ke support kura tu bishi khushi paise. Aro etu mini stove ase, gas ase, eman bhal ase, benefit ase, online te bi pabo, offline te bi pabo. Para tak toi khan bi bahar te ulai le ena loi kena jabi aro enjoy kuribi. Aro etu moi la aunty tai boil kuri ase pata. Etia tu moi khan farm ene visit kuri ase. Etu ghas khan thakia tu etu tu chandan tree ase, chandan ghas ase. To ena chuti pa, bacha khan chuti pa time te ene bacha khan loi kena aise. Toi khan bi parile tu chuti pa time te tai khan ke ena bahar loi jabi. Aro etu moi la aunty aro moi khan jai ase. Etia tu moi khan kol pata sapha kuri ase, para tak bahar te ulai le kol pata para ena bhat kha tu bishi khushi pai, aro tai khan bi ena kuribi, aro bhat khabo karne prarthana kuri ase. To ready hoi jaise, bhat, fish curry, aro egg with dal, mushroom, pork with akhuni, aro dry chicken chilli, boil cucumber, aro lemon, fish curry. Eman ase aji la item tu. Thik para khabole ase moi khan. Ready hoi ase, mota khan la alag, maiki khan la alag kuri kena khabo karne ena alag alag dali ase. I know you feel like you want me, and I guess in a way you do. Holding my breath, unraveling emotions. I need some space to think this through. Call me all night long. Try to give you hints and a hard to see. Right on the line, no. Losing it on you's the last thing. make you cry. And I don't wanna fight with you. I would rather lie to you. I promise now's not the right time. Yeah, I don't wanna fight with you. I would rather lie to you. Look away so you won't see. 'Cause the pain is in my eyes. Feels like I could break at any moment and shatter your insides if you read my mind. Etia toh moikhan bhat khai kena rest kuri ase. Eman garam ase, etu karne moikhan curtain loi kena ena pangkha para thik mari ase. Aro bacha khan la party video sai ase takhan. Kha piche te eman tired. Etia toh moikhan toh ghor te wapas jabole ase aro upai nai. Ena bohi thakibole mon jaile bi jabo lage na. Toh thik para enjoy kuri loise aro morom para, age te bi koa nishina morom para ena sai dibi, skip nakuri kena aro please like and share and subscribe to my YouTube channel. Aro see you in the next video. Bye bye.